Хатас социальнай суолталаах сирдэрэ күөх хонууга кубулуйан олохтоохтор долгуйаллар. Биир тэлгэһэ кыайан тахсыбат буола ыгыллыбыт Хатас бөһүөлэгэр нэһилиэнньэ өссө тэнийиэҕин кытыы сирдэрин бүтүннүү күөх зонаҕа киллэрэн 20 сыллаах былаан сотулунна. Сиһилии Алексей Семенов. Чиккиэҥэр бу маны планирование барытын туохха зеленый зона. 30 тыһыынча квадратнай метр иэннээх сирдээх олорон тэлгэһэ иһигэр биир дьиэни кыайан туттубат кыһалҕата. Ол курдук Хатас төрүт олохтоохторо инньэ сопхуос ыһыллыаҕыттан үллэстэн хаалларбыт бас билэр уһаайбалара биир кэппиэйкэҕэ сыаналаммат буолла. Уйаларыгар уу киирбит Хатас олохтоохторо сопхуос ыһыллаатын бөһүөлэк кытыытынан уруккута мэччирэҥ сиргэ 883 киһи үс гаа иэннээх сири үллэстэн ылбыттара. Оччолорго өссө хамсаабат баай министиэристибэтин иһинэн суруллан сылдьар күөх зонаҕа киирэр сир бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдиилэригэр бас бэриллэн турар. Ылбыт дьоннор бардын бу сирдэрин туохтаабыта оннооҕо сокуонунан сөп түбэһиннэрэн сирдэрин барытын маннык биирдии учаастактарга топографтарынан түһэттэрэн уулуссалатан барыта государственнай регистрацияны ааспыта. Былырыыҥҥа диэри уулуссалара социальнай суолталаах дьиэлэрэ барыта киирэр толору хааччыллыылаах генплан оҥоһуллан испитин олохтоохтор бэлиэтииллэр. Онуоха ааспыт сыл түмүгэр биир тыла суох ылаат даҕаны сирдэрин күөх зонаҕа киллэрэн кэбиһэллэр. Дьиҥэр иннэ быраабыла быһыытынан аан бастаан публичное слушание буолуохтаах этэ. Ол публичное слушание буоллаҕына дьиҥнээхтии буолбатаҕа. Ыл один диэн зеленая зонаҕа киллэрэн кэбистилэр. Ол зеленая зона көҥүлэ диэн буоллаҕына общественный туалет тутуохха сөп, пляж тутуохха сөп уонна буоллаҕына маһы ото олордон баран маһы ото эрэ олордор бырааптаах. Аны туран тутуу ыытыллара бобуллубут уһаайбаларга былаан быһыытынан сир үллэһиллиэ инниттэн уот, газ, социальнай суолталаах объектар тутуллар сирдэрэ эрдэттэн тыырыллыахтаахтара. Онуоха билигин уулусса даҕаны оҥоһуллар миэстэтэ суох, быыһа суох чааһынайдар сирдэрэ. Онон хас барыыбыт, хас суолбут аайы, хас туппут проектырбыт аайы, хас сирбит үллэрбит аайы именно собственникай тиксэһдьэбит. Онно холбур биһи суолуйан барар буоллахпыт, биир киһинэн напрямую барар буоллахпыт дии. Напрямую барар. Ол суол барар буоллахына, ол уже киһиэхэ атын хит биэрэххэ наада буолла. Атын хитин уже суох. Атын хитин уже ами собственникта хадьар. Онну хайдар эми решайдан выкупайдан до хайдах то атын хири биэрэн до хайдах то эми ол толкуйдуоххунада. Маны сэргэ сорох хаһаайыттар сирдэрин уон аҥыы арааран атыылааннар уон оччо кыһалҕа таҕыста. Ижевскэ көһөр түгэнигэр ким эрэ уһаайбата уулусса оннугар хаалар, кимиэнэ эрэ социальнай эбиэктэр оннуларыгар хаалар. Ижевска пока көспөт, именно бастаан сотка көһүөн наада. Ол ити проега оҥоһулла сылдьар. Анны туран буолла биһиэхэ билигин бу апрель ыйтан лата муус устар ыйыттан лата куорат бу округтарыгар ити оройуонна кварталларынан кэриэ сылдьан уонна Дьокуускай куорат пригородтарыгар публичнай слушаниелар буолуохтаахтар. Икки өттүттэн өйдөспөт түгэннээх кыһалҕаны быһаарар соруктаах кэпсэтии бу сыл от ыйыгар буолуоҕа. Манна бас билиигэ бэриллибит тэлгэһэлэри толору хааччыллыылаах бөһүөлэккэ кубулутуу эбэтэр суотка көһөрүү туһунан киэҥ дьүүллэһии буолуохтаах. Алексей Семенов, Василий Соловьев, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Хатас, Дьокуускай. Татулуун Чөркөөхтөөҕү Аленушка уһуйаан күн баччааҥҥа диэри үс дьиэнэн үлэлии олорор. Астарын бөһүөлэк биир уһугуттан салаасканан соһон илдьиллэр. Бу күннэргэ Чөркөөхтөр уонча сыллааҕы ыра санаалара туолан 100 миэстэлээх саҥа оҕо саадын бастакы сваята түстэ. Балайкая лыҥкынаата таллалла, таллалла, баабаҥҥа анньаатыбыт бум-бум-бум, бум-бум-бум. Анньуур күлэр оҕолордоох, олус кэрэ анньуулардаах детсад, детсад, сылаас маҥан сырдык дьиэлээх, алабаҕай иитээччилээх детсад, детсад. Бу курдук кырачааннар чуопчаарар ырыаларынан, хоһооннорунан кэтэһиилээх дьоро күн саҕаланар, Мандар Уус алгыһынан күүтүүлээх түгэн тосхойор. Чөркөөх дьоно-сэргэтэ бары сирэйдиин сырдаан, уонча сыллаах туруорсуу олоххо киирэн эрэриттэн сүргэлэрэ сүҥкэн көтөҕүллүбүт. Сылаас, үчүгэй, сырдык, ыраас күлүмдүү турар, оҕону тэҥҥэ ыҥыра сылдьар турар дьыссааты тутуохтар диэн хайыы эрэнэбин. Бу дьыссаакка уонтан тахха үлэлээбитим. Уонна сүүрбэччэ сыл солбуллуба диэн мороһун үлэлии дьабын. Онон бу кэлэр таас дьыссааппыкка киирэн Дед Мороз турун буоллар ыччаттарбар, сиэннэрбэр, оҕолорбор кэрэ бэлэх буолуо этэ. Саҥа дьиэ 1980 сыллааҕы эргэ уһуйааны кытта сэргэстэһэ дьэндэйиэҕэ. Аныгы тупсаҕай оҥоһуулаах уһуйаан 100 оҕону хабан үлэлиэҕэ. Тутууну Александр Ханин салайааччылаах бу эйгэҕэ үлүскэн үлэ уопуттаах монтажник тэрилтэ ыытыаҕа. Бастаан бэйэтин үбүнэн тутар диэн уонна бу 14 сылга киллэриэхтээх диэн, ол киллэрдэҕинэ дьэ ол үбэ киириэхтээх диэн программанан тутуллан эрэр. Онон бэрт сотору Ытык Чөркөөх өссө биир мааны, үйэлээх тутуунан киэркэйиэҕэ. Жанна Бурмистрова, Накинси Винокуров, Саха телевидениетэ, Таатта. Бүгүн сыл бастыҥ учуутала республикатааҕы күрэхтэһии түмүктэннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу конкурс 1990 сылтан үтүө үгэс кэриэтэ ыытыллан, учуутал идэтин таһымын үрдэтиигэ дьоһун суолталаах. Быйылгы конкурска республика 30 улууһуттан 34 педагог билиитин-көрүүтүн ыччакка билиини иҥэрэр үөрүйэҕин көрдөрдүлэр, аһаҕас уруогу ыыттылар, үөрэхтээһини сайыннарыыга санааларын үллэһиннилэр. Оттон конкурс түмүгүнэн ситиһиилээхтик кыттыбыт Дьокуускайдааҕы кадеттар интернат-оскуолаларын историяҕа учуутала Артур Моисеев кыайыылааҕынан ааттанан 2014 сыл бастыҥ учуутала буолла. Бу конкурс миэхэ элбэҕи биэрдэ дьаһаныым, опыт биэрдэ, элбэҕи хаҥаны биллим, бэйэбэр предмеппэр, урокпар, онно профессиябар инники хардыыларбар элбэҕи биэрдэ Баҕа санаам диэн оҕо бэйэтин бэйэтин буллун диэн, личность буолуохтаах. Онно бу бу олоххо бэйэтин тугун миссиятын аата олорор диye курдук. Онно дьоллоох буоллуннар диэн. Чөл олохтоох ыал государство бигэ туругун мэктиэтэ. Бүгүн Дьокуускайга төрөппүттэр республикатааҕы бастакы форумнар ыытылынна сиһилии Екатерина Амосова. Кэпсэтии ис хоһооно киэҥ, чөл олоҕу тарҕатыыттан саҕалаан иитии культуратыгар тиийэ. Форум кыттыылаахтара бэлиэтииллэринэн бу хайысхаларынан үлэ балачча барар. Ол эрээри билигин да мунаардар өрүт үгүс. Биһи учууталларбыт, быраастарбыт, психологтарбыт сүбэ-ама дьиэ кэргэҥҥэ биэриэхтэрин наада. Ол иһин билигин биһи ыҥырабыт общественнай бу педагогическай культура дьиэ кэргэҥҥэ баар буолуохтаах диэн общественнай кииннэри тэрийиэххэ диэн нэһилиэктэр истэринэн. Форум биир көхтөөх кыттааччыта Марианна Мардахова түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ. Улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун аныгы технология, сибээс мөкү дьайыыта мунчаардар. Информация элбэх, ону оҕо өйө-санаата кыра буоллаҕа дии. Кини хайда бэйэтэ өйдүүрүнэн буолар. Ол иһин биһи оҕолорбутугар элбэх бириэмэ уделяйдаан көрөммүт, кинилэри кытары элбэхтик дьарыктаныахпытын наада, элбэхтик кэпсэтиэхпитин наада уонна элбэхтик быһаарыахпытын наада. Ыччат куһаҕан дьаллыкка ылларан түөрэ үктэтэрэ бүтүн общественноһы долгутар. Чуолаан наркотик курдук уодаһыннаах хара дьай тарҕаныыта дьиксиннэрэр. Маны бохсууга биир күттүөннээх үлэнэн үөрэх кыһаларыгар бэрэбиэркэни ыытыы буолар. Ол наркотестирование хас да этаптээх. Биир этаба социально-психологическое тестирование диэн. Иккис этабэ непосредственно наркотестирование, онтон былаана лечебно-реабилитационный диэн этап бар. Киһи киэнэ кэрэмэһэ буоларга биллэн туран бастакы олугу төрөппүт уурар. Ол аата ыччат киһи олох өксүөнүгэр оҕустарбат, очуруттан бүдүрүйбэт кытаанах санаалаах, дьулуурдаах буоларын инниттэн төрөппүт киһи тус уопутунан оҕотун олоххо бэлэмниэхтээх диэн тэрээһиҥҥэ тоһоҕолоон эттилэр. Кыра сааһыттан бу бэйэтэ токкуйдуур, бэйэтэ быһаарынар, бэйэтэ бу иннигэр буолар түгэннэри өйдүүр уонна быһаарарга үөрэтиэхтээхпит. Оттон биһи буолла барытын кини быһаарар буоллахпытына кини отон билиэтэр гыалы сомнительнай бэйэтигэр эрэммэт кыһалҕа кэллэҕинэ бэйэтигэр хаптынар араас комплекстар үөскээн киирэн бараллар. Бастакы республикатааҕы форумҥа ыччаты иитии туһунан ити курдук киэҥ кэпсэтии таҕыста. Екатерина Мосова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Сарсын космонавтика күнэ. Бу күнү көрсө уонна куйаары аан бастаан баһылаабыт Юрий Гагарин төрөөбүт 80 сылыгар аналлаах тэрээһин Ньурбатааҕы инбэлиит уонна доруобуйаланан хааччахтаах оҕолору чөлүгэр түһэрэр кииҥҥэ буолан ааста. Космонавтика күнүгэр анаммыт тэрээһин оҕолорго куйаар космос туһунан билиһиннэрииттэн саҕаланна. Хас биирдии ыйытыкка оҕолор тэбис-тэҥҥэ хоруйдаан космос туһунан үгүһү билэллэрин көрдөрдүлэр. Макет күрэҕэр бэйэлэрин илиилэринэн биһи оҕолорбут ракета, араас көтөр ааллары, луноход игин бары оҥордулар. Бу тэрээһиҥҥэ Ньурбатааҕы оҕону научно-техническэй өттүнэн сайыннарар киин үлэһиттэрэ кэлэн авиамоделирование уонна робототехника курдук хайысхалары билиһиннэрдилэр. Быйыл кэлэммит бу эмиэ робототехникабытынан бу туохпутунан кэлэммит авианан ракета моделированиеҕа көрдөрдүбүт оҕолорго күрэхтэһииттэн да дуу көхтөөхтүк кытыннылар. Оҕолор научно-техническэй киин үлэһиттэрэ аҕалбыт самолеттарын арааһын тутан-хабан көрөн, роботтары хамсатан дуоһуйа оонньоотулар. Хаамай бастакы туохха планетаҕа көппүт Юрий Гагарин. Бу курдук космонавтика күнэ оҕолорго, төрөппүттэргэ уонна киин үлэһиттэригэр бэрт сэргэхтик уонна туһалаахтык ааста. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба. Арктика сылынан уонна саха энергетиката төрүттэммитэ сүүс сылыгар анаан бүгүн суруналыыстар иккардыларыгар Хотугу многоборьеҕа аан маҥнайгытын республикатааҕы күрэхтэһии ыытылынна. Бэчээт уонна телевидение үлэһиттэрэ хотугулуу үстэ төхтүрүйэн ыстаныыга, маамыкта бырайыга, наартаны ойууга, канат тардыытыгар уонна балыгы кыһыыга илин-кэлин түһүстүлэр. Хоту сиртэн төрүттээх устудьуоннар хамаандалара кыттыһан күүс-көмө буоллулар, төрүт көрүҥнэригэр маастарыстыбаларын үллэһиннилэр. Сахаэнерго компания 17 хотугу улууһу уотунан хааччыйан олорор күрэхтэһии Хотугу многоборье сайдыытыгар, киэҥ араҥаҕа тарҕанарыгар диэн суруктаах ыытылынна. Тыҥааһыннаах киирсиигэ Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания үлэһиттэрэ кыайыылааҕынан таҕыстылар. Тэрийээччилэр инникитин да маннык хабааннаах күрэхтэһиини ыытар былааннаахтар. Киэҥ эйгэҕэ араҥаҕа таһаарааччы дьон бу Хотугу многоборье курдук биир эмиэ сүрдээх интэриэһинэй спорду сырдатарга көмөлөөх буоллун диэн уонна хотугу улуустан тахсыбыт студеннар эттэрэр-хааннарыгар баар буоллаҕа дьоҕур дэхтэртэн дьарыктаммыт онон бу журналистар көрдүннэр диэн тута сылдьар спорду көрөн улааппыт дьону ыччаты көрөннөр эмиэ бэйэлэригэр маннык эбии билии информация ыллыннар диэммит биһиги маннык буккуйа тэрийдибит. Көҥүл тустууну билээччилэр биһи ханаалбытыгар комментатор буолуохтарын сөп. Бу иннинэ Саха телевидениета комментатордарга кастинг ыытарын туһунан биллэрбитэ. Талыллан киирбит киһи көҥүл тустууга ыытыллар күрэхтэһиилэри комментатор быһыытынан үлэлиэҕэ. Бүгүн баҕалаахтар бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Спортивнай суруналыыс Степан Посельскай архыыпка баар Устуулары холбоон ыйытыы биэрдэ, кастиҥҥа кэлбиттэр хапсыһыыны комментарийдаан көрдүлэр. Кыттааччыларга тустуу ымпыгын-чымпыгын билэр, бөҕөстөр хабыр хапсыһыыларын сиһилии чуолкайдык көрөөччү интэриэһин тардар гына сахалыы-нууччалыы кэпсиир, хаһан, ханна, хайдах киирсибиттэрин тустуу историятын билэллэрэ сүрүн ирдэбил быһыытынан көрүлүннэ. Кастинг хааммытын видеоҕа уһуллулар, салгыы ырытан көрүөхтэр уонна бастыҥ чахчы кэпсиир талааннаах, киэҥ билиилээх кыттааччыны комментатор быһыытынан талан ылыахтара. Россия чемпионата чугаһаабытынан иһин биһиги улахан кастинг биллэрдибит. Манна кэлэн дьоннор бэйэлэрин кэпсээннэр арылланнар, баҕар биир эмит талааннаах баай киһи бар буолуо диэммит биһиги эрэнэбит. Онно ол киһи холобура бастыҥтан бастыҥнар биһиги каналбытыгар тустууну комментарийдыыр буолуохтара. Оннуттан уопсайынан элбэх талааннаах тустууну билэр дьоннор биһиги араас биэриилэрбитигэр тустууну ырытар биэриилэрбитигэр игин кыттар дьоннору көрдүүбүт. Ат сүүрүүтүн кэтэһиилээх саҥа сезона бу өрөбүлгэ муус устар 13 күнүгэр республикатааҕы ипподромҥа арыллар. Манна барыта сэттэ сүүрдүү буолуоҕа. Буларын курдук 800 миэтэрэлээх дистанцияҕа икки саастаах эдэрдэр сүүрэр суолга аан бастакынан тахсыахтара. Кинилэр ортолоругар ааттаах атыырдар Регли, Софа, Согут, Минериал оҕолоро бааллар. 2400 миэтэрэҕэ Бостон, Кыталык О, Леди Гага, Сыр курдук түөттэриттэн үөһэ саастаах быһыйдар илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Итиннэ биир эргииргэ чыпчаал Бакс Фармина сүүрүөхтэрэ. Маны таһынан 1600 уонна 3 күүс метрэҕэ сиэнчэрдэр биэтэги былдьайыахтара сүүрүк сылгы рейтинин быһаара өрүгэс буолбут икки бириис оонньонуоҕа. Ол курдук вступительнай бириис иһин соҕурууттан кэлбит биэс сылгы Интрига, Летописец, Златоуст, Эмельтау, Викториана 2 километргэ сүүрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы бириини Влад Давыдов ыытар этэҥҥэ буолун көрсүөххэ диэри.